Marede mahita. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadoklomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan. Oloy hamu ma Jehova marhite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite olop-olop. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan nabonar,
Mauliate hudok kami ala di pabisar ho tu kami barita nauli na manodangi rohanami. Ay ala ni iubahin hutadahami ho dohot lomon ni roham. Dipangido rohanami na yung mangulahon lomon ni roham hami saliling dingoluon. Jala na yung martua hami bahenon mo. Say parbadiay marohanami marhite-hite todim. Jala pargogoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotap pon roha portibion. Say palas marohanami manguloy ho. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, au do Jahoba debatam ninna debatata, dan jadi marakup ahu bayenomu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patoluhon, dan jadi dohonon goarni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akan amarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari maulahamu si ulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi mangulaho anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam, ay di naonomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jaladi parbadiay. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita mangulahon hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari dehita. Sa
dosa tanah udangi tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan si topa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahula hami marhitesian pangalosyo nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudoho na uhum hami alani dosa nami alai natarsol-sol bagi dohami nuaing alani asi maroham di hami, ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru matod di porbadia tu roha nami be, asa tarbahen hami manguloy ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabi sahat hami tu hanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot tuhasisan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehova, nung apolahu pasisi akka pangalaw sim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mula mahotuau ay audo si paluaho, hasangapon madidebata na digijang. Amen. Maredehita. Hatani debata turupuk epistel di minggu tasadarion, imanata surat di parjamita sada, ayat 12 sahatu ayat 14. Tajahama marsikat sorin di ayat naparpudira mahita anon. Au parjamitai bakit raja najolo gumonggom Israel di Jerusalem. Tak mahita ayat 14. Nung akuida saluhut jadi-jadian akan natardidi di hasiang anon, gabe ida masa luhut nai nalau sal kudo jala pangeahion di alogo saping doi. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Namun kamu
tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsyaon di sadok portibion ra mahita madok. Au porsea de debata Jehova, ido ama pargogon na suhatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak de debata Jehova na sasaday, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siaton di porbadia, adorang so habubuan. Ido tuhatan na tumaon na permit, di panguhuman ni Silatus, nama tetarpaja lo ibana di hau pinor silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul siamun ne debata Jehova, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pe mamulak sogut tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na serasuda. Amin. Tabigi makor sian inahana diuduti ma ina sian ina Debora.
tabege matikting namasa dohot pamasaon di huriata nasa mingguon. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapi hutihut matiting na meragam di Minggu 3 Agustus 2025. Na parjulu, guarni Minggu ta sadarion ima Minggu papituhon dung Trinitatis lapatanna. Hasi tulu sadaun ni debata. Topik Minggu, gabe jolma nai baru di bagasan Tuhani. Nah paduahon kelompok kortu per minggu tanggal 10 Agustus 2025 pukul 7.30 ama Jericho and Harmonic and HKBP pukul 10 lansia gabungan paropuan ama Salum 10.7 ama Huria remaja. Nah patuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 Agustus 2025 nanang ro hita memakai bahasa Batak. Napaupaton amplop pembangunan. Di hari Minggu ta sadarion patu-paut tado pungu amplop tu pembangunan tapatu pamai di pelean na paduahon. Na palimahon pertanyaan sektor. Selasa 5 Agustus 2025 sektor Julia dibagas ni keluarga H Sinambela boru Nenggolan, Kanaan keluarga M Marbun boru Situmorang, Efesus Masohot, Galatia keluarga M Panggabian boru Sihotang, Filipi keluarga P Panjaitan boru Marbaung sekaligus Patupa Pangapuli, Philadelphia keluarga J Simbolon boru Sianipar. Rabu 6 Agustus 2025 sektor Sion keluarga M Nenggolan boru Lubang Gaul, Betania keluarga M Simajutak boru Sianturi, Roma keluarga CST JT Opus Sunggu boru Siagian, Nasaret keluarga A Marbun boru Sitinjak, Kolose keluarga R Huta Barat boru Sihombing, Bethlehem keluarga B Gultom boru Sinaga. Sabtu 10 Agustus 2025 Korintus keluarga Nyonya Siagian boru Saragi. Alamat Boy Mataida di Wartana di Tengah Taganub. Paunopon pendaftaran perguru Malua mulai minggu on tabuka do pendaftaran perguru Malua tuak kayana kota Boima didaftarkan marhite situa sektor tabe laos mabuan fotokopi surat padidionna pendaftaran sahat tu tanggal 31 Agustus 2025 papituhon pea gabungan paropuan di hari Selasa 5 Agustus 2025 di Patupa Huriata do pea gabungan paropuan maringanan di gereja mulai pukul 10 onom WIB pinangidoma tu sude paropuan sian sude sektor asaroma hita maddohotisa pawaluhon audisi song leader di hari Kamis 7 Agustus 2025 di Patupa Dewan Marturia ni Huriata do audisi song leader baru maringanan di gereja mulai pukul 10 sia WIB. Napasiahon pertanyaan sekolah minggu di hari Sabtu 10 Agustus 2025 di Patupa Huriata do pertanyaan sekolah minggu di bagas ni keluarga Situa F Syahan boru Sianipar manang orang tua dari Abigail Syahan. Alamat RT 2 RW 17 nomor 47 Celangkap Tapos mulai pukul 16 WIB. Pasapuluhon amplop sagu hati. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus nanang roon patupaut tado papung amplop sagu hati tu situa nanang pensiun. Ima amang situa we Huta Barat nasian sektor Kanaan. 10 sada ruas pidda. Mulai Minggu sadarion nunga pidda sian Huriata ima na perjolo keluarga Rizky Jonathan Lubang Gaul boru Simajutak do sada yang nakon nasida pidda tu gereja Santa Teresia Bongsari kota Semarang
napaduahon keluarga Febrianto Lubanggaol Borusiahan dohot sada anak kondasida nasida pidda tu HKB Padang Resort Padang distrik sada Tabaksel Sumatera Barat. Pasal 22 hon lelang kipas angin baling-baling. Hobbar tu haputusan ni perhalado tasakapido mangalilang kipas angin baling-baling na di gereja lantai 1 siala naing gation nama gabe AC. Gudang ni kipas angin adong 12 buah dohot harga Rp700.000 per buah. Pasal 10 hon pengadaan inventaris motor dan anang terpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor sahat tu sadariong gudangna Rp22.100.000. Daftar nang pasahaton boyma taida di wartana adong di hitabe totong ma husosoy hami asa tauka beroha laho manupahidanay ang giat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan di pasahat madukungan dana itu tim manang tu perhalado di sektor tabe. Jalan waing nunga saut dibuat sada unit sepeda motor Honda Beat Street warna abu-abu dohot plat nomor B40 EDP. Pasal 4 ton buku Bibel dohot ede. Nuaing radedo buku Bibel dohot ede di Huriatta dohot harga Rp200.000 per buah. Tuakka ruas ni Huria nama kaperluhosa boy ma dipangido tu situa sektor tabe. Pasal 5 hon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 27 Juli 2025 110 halak. Pasal 10 nopon ruas nama ulang tahun kelahiran molo disi tertulis 30 sada halak sasitongna 30 sia halak ima nomor 30 sia Inang Mutiara Boru Panjaitan tubuh 10 bulan walu 1954 sian sektor Kanaan. Ulang tahun pernikahan pitu keluarga. Padita dohot perhalado HKB Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode 4 Agustus 10 Agustus 2025. Hatani debatana pasikopol lasiniro hamuna tersurat di Yohanes 15:17 ayat 7. Molomian hamu di bagasan ahu jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamu do manang dia pe pinangido ni rohamuna namangihut titing tambahan manang pasahat ulus turuas nama rumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 patu paut tado pasahat ulus tu sahalak ruas ima Inang Mutiara Boru Panjaitan nasian sektor kanan di Patupa di kebaktian pukul 10 WIB. Namangiu pelean iuran diakoni sosial Huria torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di bagasan minggon saplon kakak gudangna Rp2.400.000. Sablalu pelean bulanan dan tahunan torop napasahaton pelean bulanan tahunan di bagasan minggon 22 kakak gudangna Rp4.610.000. Mau lihat tema di pasah turiat datu sudi ruas naung pasahaton pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2025. Tuakka naso pasahaton dope taingok ma amanginang makarikoto pasahatosa ganu bulan tuhuria marhiti perhalado sektor tabi. Pasah polisiahon keuangan Huria 10 juta 117.450 rupiah. Pembangunan 1.663.275 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10 juta 741.775 rupiah. Jumlah 27 juta 722.500 rupiah. Molo tungadong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu perhalado. Radio Hami Padinggaton songonima titing nama sadoh si pamasaud di tonga-tonga ni Huriatta. Sai di pasu-pasu tuhata ma peliani bahen sangap di Guarna. Amin. Tabege makor ama Huria.
Marede mahita huhut papungupelian sada adohot sadabi. Sai pasien Tuhan Yesus, tu bagasan rohani. Sai mai mengiman Yesus, bege panutung naik. Sai pasien Tuhan Yesus, jangkau itu rohani. Doa deklarasi, satu julusan bui. Hari buronan itano, saringgas ni jakon ho. Hari suang Tuhan Yesus, sai diharangsanmu. Sai pasien Tuhan Yesus, jangkau itu rohani. Doa deklarasi, satu julusan bui. Ai sadia leletari, laso putus rohani. Unang taison suatu salmu, tinggi parasiani. Sai pasien Tuhan Yesus, jangkau itu rohani. Doa deklarasi, satu julusan bui. Lehon kolum itu Yesus, ai hatop dasar bui. Sai pasien Tuhan Yesus, turoham nalo jai. Sai pasien Tuhan Yesus, jangkau itu rohani. Doa deklarasi, satu julusan bui. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tajaloma barita nauli di parsarata di minggu sadarion, ima di minggu papituhod dung Trinitas, na disodangi tema gabe jolmanay baru di bagasan Kristus.
Hujahahoma di tengah-tengah atas sian surat Kolose biddu tulu ayat 5 sahat rodi ayat 10 sada. Songono mahatana disi. Atong bunuhamu maruas muna akana ditanoon. Parmainanon, hahodaron, riting niroha, hisap-hisap naroa, rodi pangahution, ima pardebataon naleban. Ala niya kaido lalu rimas ni debata. Diulaho kamudo akai na jolo, tagan dibagasani ngolumuna. Ala yang gonuaing, bolokon hamuma saluhutnay, rimas, muruk, hajahaton, pangisahion, hatabarangsi sian pamangan muna. Unang mamasigabusan hamu. Ainung nga ditanggal hamu jolma na buruhi rabdohot akka parulaon na. Jalanung nga disolukon hamu na ibarui na pinay baru asa tadaon na rupani na tumopa ibana. Dang mardia ibar disi gorik manang Jahudi. Namarsunat manang nasomarsunat. Bangso na leban manang bangso nasomaju dope. Hatoban manang anak mata. Kristusido tahe saluhutna, jala dibagasan saluhutna. Ido yang go sahaan. Dihamuna kamanami nanami na hinahulongan dibagasan Tuhan Yesus Kristus. At ito nga dong dosya kita na hiya mengalami na ginoran na gagal move on. Jadi dang holan soal relasi alay tong do soal haibaro diri. Isarana nga tanyaton. Muba na mawahnin na. Alay, dang liling dukon ni gabi terus mesti ulaon na sarupa. Jadi sudah diniatin nih, saya akan bertobat atau berubah. Mungkin ketika dia mendengar firman dalam hati, mulai ini saya berubah. Tapi setelah masuk ke dalam realitas hidup, kembali lagi melakukan hal yang sama yang selama ini sudah dihidupi dia. Jadi gagal move on dakolan hon akin dakolan so relasi alay tong do taringo tu kepribadian dohot haibaro diri. Totu molo songo-songo ni do terus dangadong ujung na nabui do honon gabi sada hal na denggan di tonga-tonga ni ngulut taganup marasa dasada. Nabui do roh halak misalnya nganiat to niwana mulai sonari ba hidup sehat na mawin na. Tapi selalu abai dengan pola makan dan olahraga. Akhirnya balik lagi begitu. Tengah-tengah perjalanan kehidupannya. Alani ido memang taringo tuhai baru diri manang menjadi manusia baru nang bui holan sia diri tasadiri. Ala Kristus do nama baik kita gabi marhai baruan. Kristus yang menjadikan kita menjadi manusia baru. Anggo sia diri tasadiri do dang terbaik kita. Ido bana taharikoton Kristusi laho pai baru hongoluta. Sama dengan ilustrasi dalam gambar ini, itu terlihat Yesus yang mengenakan jubah putih itu. Alam memang anggosnya diri tasadiri dang terbaik kita, gabi saksak manang gabi ias. Alani Tuhan Yesus itu nuaing nama ngalehon jubah putih itu kita, ibana do nama baik kita gabi jolmanai baru manang menjadi manusia baru. Oleh karena itu benarlah di 2 Korintus 5 ayat 10 pitu takas do didok disi molo hujahaus yanon 2 Korin 5 ayat 10 pitu. Asa molo di bagasan Kristus halak natino panay baru may nung ngasalpu pangalahona robi gabe nay baru. Nah omma na terkandung di tonga-tonga ni ngulu ni halak naong majalo hay barun siya Tuhan debata. Hanya di dalam Kristus kita telah menjadi ciptaan baru. Di luar itu kita tidak bisa menjadi manusia baru atau menjadi ciptaan yang baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Di proses sisongonido tardok adong sada transformasi na sempurna. Jadi hai baru na sempurna. Transformasi yang sesungguhnya dia akan berlangsung secara terus-menerus, tidak hanya 1 atau 2 kali, tapi terus-menerus dan akan mengakibatkan perubahan baik bentuk maupun perilaku. Jadi marasing do perilaku na parjolo tu perilaku na mangihut.
doh bentuknya berbeda. Nah itu transformasi yang sesungguhnya. Itu boleh kita lihat dalam proses metamorfosis kupu-kupu, mulai dari telur ke larva, ke papa, ke kupu-kupu. Dia benar-benar berubah dalam bentuk dan dalam perilaku. Asa akahalak natardok naong gabe jolmanai baru di bagasan Kristus, dia sudah mengalami transformasi yang sesungguhnya, yang benar-benar meninggalkan yang lama lalu menghidupi yang baru. Alea kamanginang, saya adong dona gagal mencapai transformasi yang sempurna. Jadi akahalak naso mencapayon, jadi nga diusahaon ibana sebenarnya alay saya tong mulahulak tungulunan na parjoloi, tu hasomalan na parjoloi. Jadi dok may ngai jalo ibana ngulune baru alay pangalaho na tetap pangalaho na leleng. Jadi new life but old habits. Jadi tohodo di ibana new life hai baruon, tapi kebiasaan-kebiasaan lama, old habitsnya tetap ngikut nih sama dia. Dengan kata lain bentuknya memang berbeda, tapi isinya sama. Nah hira-hira boy taida ilustrasi es batuon, itu bentuknya sama dengan, bentuknya berbeda dengan air, tapi kandungannya atau isinya sama. Hera-hira songonima ngulu nih halak Kristen na di Kolose. Benar mereka sudah menerima Kristus sebagai juru selamat dan sudah menjadi Kristen, tapi perilaku lama sebelum Kristen masih terus nempel di dalam kehidupan mereka, masih terus dilakukan dalam kehidupan mereka. Ido ubaina ditongos si Paulus masurak na tu Kolose. Ditongos ibana surat na tu Kolose lau paingoton nasida harus Kristus menjadi pusat kehidupan. Ikon Kristus do di atas ni saluhuna. Molo Kristus di atas saluhuna atau ngulu na lelengi benar-benar ikut ditanggalhon sia tonga-tonga ni ngulu ni ganup akan na porse. Kristus adalah semua dan di dalam segala sesuatu. Dalam setiap perjalanan kehidupan, perilaku, perkataan, kebiasaan harus Kristus menjadi pusatnya. Ala ni ido neng dohonon ni si Paulus molo say tayahi do ngulu na lelengi. Kita ibaratkan hidup atau berjalan dalam lingkaran yang sia-sia. Jadi kalau terus mengulangi hidup lama, kita masuk dalam lingkaran yang sia-sia. Ini sejajar dengan yang disebutkan pengkhotbah atau perjamitan akin di epistel tai, bahwa hidup ini adalah sia-sia. Setelah dia jalani, lalu dia telisik, lalu dia pahami dengan hikmat yang dari Tuhan, lalu dia simpulkan semuanya ternyata sia-sia. Maka kalau hidup ini terus mengulangi kebiasaan yang lama itu, kita berada dalam lingkaran kesia-siaan. Yang ada hanya lelahnya, lalu kecewanya. Di bahenido, dau madumenggan didok iko gabe jolmanai baru itu. Harus menjadi manusia baru di dalam Kristus. Gabe jolmanai baru di bagasan Kristus, boy may tarulah kita amang marhite tolu sikap nanang pataridahon sentur pohon, ima nama dok bunuh, bolokon, solukon. Matikanlah, lalu buang, lalu kenakan. Matikanlah way of life duniawimu, buanglah perkataan-perkataan jahat darimu, dan kenakanlah Kristus di dalam semua. Denggama taida sada-sadasyan natulo nakamangina. Na perjolo bunuh ma sudah cara ningulum sian haportibion. Matikanlah way of life duniawimu. Paulus mencatat way of life duniawi itu permainanon, hahodaron, riting niroha, hisap-hisap naroa, pangahution. Jala di pangahutionon, tudus maon tu persobaan tu debata sileban. Jadi keserakahan itu dia kategorikan sama dengan penyembahan terhadap berhala karena menduakan Tuhan. Jadi percabulan, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, keserakahan ini harus dimatikan. Ikon dipamate sia tonga-tonga ningulu ni akan naong di bagasan Kristus. Tentu molo dison didok ibana hatai macai koras jala ekstrim matikanlah. Bunuh ma ruasmu na pada hokosian Kristus. Sejajar doon tu nanidok ni Tuhan Yesus di
Evangelium Matius bidu 5 ayat 20 tu 30. Ujahau dihita Matius 5 ayat 20 tu 30. Didok molo digasipi mata siamun miho pulsikon mai jala bolokon. Ai dengganat do mago daging mude banuaing unang bolong daging mi hibul sogot tu api naroko. Di ayat 30 jala molo digasipi tangan siamun miho gotap mai jala bolokon. Ai dengganan mago ruas ni daging musa dan waing unang bolong dagingmu hibul sogot tu api naroko. Jadi perkataan yang keras dan ekstrim juga telah disampaikan oleh Tuhan Yesus Kristus. Nama dok pulsikon bolokon, gotapon bolokon. Artina dang boy tawar menawar taringo tu way of life duniawion. Cara ni haportibion na pada hokita sen Kristuson. Dang boy dohono tu toy ma horui ma nanget anotong doi di ujung na. Molo di nomor sadaon na pinangido ni apostol Paulus matikan. Bunuh maruas ni pamatangmu na pada hokosian Tuhan Yesus Kristus. Jadi tidak sama halnya dengan orang yang sedang hendak mematikan satu pohon misalnya, lalu dia kikis itu kayu, dia kikis batang pohon, dia menunggu dia sampai kering, rontok lalu mati. Bukan begitu, tapi mematikan yang dimaksudnya harus dicabut langsung itu pohon sampai ke akar-akarnya. Jadi idona ni igil ni apostol Paulus di nomor sadon tadda manang sikap ni halak nang mangulu di bagasan Kristus, manang gabejol manay baru di bagasan Kristus, ikon rade ibana mamunu ruas ni ibana naong padahon ngoluna sian Tuhan Yesus Kristus. Amang inang totu maul doon, apalagi ngapeam, ngasanga sonang hita dohot ulaw ni, dohot hasomalani. Ngamoli cabut tonoton sa ato akar-akarna. Di bahenido rikot pangurupyon ni tod di perbadia, asa imat nambah patauho kita laho parwarho ni, lau pamateho ni memenuhi sian pamatang taon. Lalu sikap yang kedua didok tanggalima bolokon, buanglah perkataan yang jahat. Idok ibana dison rimas muruk hajahaton pangicahion hata barangsi. Semua ini berhubungan dengan mulut atau perkataan. Marah, geram, kejahatan, fitnah, kata-kata kotor. Di bedahon si Paulus do marah dan geram, rimas dohot muruk. Di hatagorik adong dua memang, ada orge, ada tumos. Molo orge, rimas, berarti ini sudah marah yang disimpan lalu dia merancang balas dendam. Nah itu rimas. Muruk ini amarah yang meledak-ledak. Dungi didok ibana hajahaton orang yang merancang dan memikirkan sesuatu yang buruk terhadap orang lain. Pangicahion itu adalah fitnah, sesuatu kata yang bohong untuk mendiskreditkan atau merendahkan orang lain. Lalu hata barangsi, kata-kata kotor. Ada banyak orang termasuk Kristen, dia sudah Kristen tapi senang dengan kata-kata kotor keluar dari mulutnya. Nah Paulus berkata, buanglah semuanya itu. Tanggali mai, bolokon ma akai saluun. Soal perkataan, hukum ucapan orang Kristen itu disebut harus baik, murni, benar. Itu hukum ucapan Kristen. Harus baik, jadi kalau memang ada yang perlu kita sampaikan kepada orang lain, saring dulu. Tanya, apakah itu benar? Kalau sudah benar, tanya lagi, apakah itu perlu kau sampaikan? Kalau sudah benar dan perlu, tanya lagi, apakah itu baik untuk disampaikan? Disaring dulu. Jadi itu kata harus baik. Lalu ucapan orang Kristiani itu harus murni. Ganup natahatahoni ikodo pertanggungjawab ponota diadupan ni debata. Setiap kata yang keluar dari mulut ini harus kita pertanggungjawabkan secara pribadi lepas pribadi di hadapan Tuhan Allah kita. Alani ido unang sape ruar akahata fitnah pangicahion madohata nasututu maradopona kahalak naasi. Dungi didok harus benar. Cari dulu kebenarannya supaya
tidak mengabarkan sesuatu kabar bohong. Horo ala ngopak tahun ini bah inna do. Ai pidda nama padi tetap bulu tuh kayak cilodong inna. So botu sedia ro alai tubuh doi. Ya oke lah, mungkin dari mana sumbernya nggak tahu. Ro padi tapar cilodong. Bang, neng pidda na hotu gereja ku inna ise inna ruasmu tu ruasu inna ibana. Dang adong dope. Imana pe? Au pe sorong dope ucalo inna ibana. Nah jadi dang ilului jo kebenaran na. Baru ipasahat. Boy do tapasahat, ale naking tabolus do nakingani. Baikkah, murnikah, benarkah? Asa unang tergasip kita diaka natapasahat. Jadi mulai dok harus benar, harusnya dari mulut yang satu, jangan keluar berkat dan kutuk bersamaan. Mulusanon keluar pasu-pasu nasiatu hatai tahatahon laus unang manyan sian sarupa siani ruartong kutuk manang mara mana akajia atau kahalak na di humalia kita. Jadi amang dan inang marilah memperhatikan ini hukum ucapan orang Kristen ini. Buanglah segala perkataan-perkataan jahat. Memang supaya dapat kita membuang perkataan jahat harus selalu diisi dengan perkataan atau pikiran yang benar. Jadi di Filipi 4 ayat 8. Filipi 4 ayat 8 didok sengonon. Akup nii ale akadongan pikiri hamuma nasa parange nasitong na daulat na tigor na botor na uli na denggan begeon ro disude na targoar haburjuon na tau puji-pujian. Jadi ibarat gelas berisi kopi yang diisi terus dengan air putih itu akan mengeluarkan warna hitamnya dan menyisakan warna putihnya di gelasnya. Songoni do molo saya ta isi tu pikiran do tu rohat taon hata nasitong nadenggan nauli natonggi na tau puji-pujian ido tong naruar nagabe pembendaraan kata sian pamangata. Baliksa molo akasai naruai do ta isi laos holanima perbendaharaan kata naruar sian pamangata. Alani ido sahalina ya kamang doh tamu kainang semua yang benar, semua yang mulia, yang adil, yang suci, yang manis, yang sedap didengar, yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu supaya kita diperkaya dengan perbendaharaan kata-kata yang benar dan itu juga nanti akan kita berikan kepada orang lain di sekeliling kita. Napatuluho no manaparpudi. Didok akajol manay baru di bagasan Kristusi solukonon nama Kristus di atas saluhuna. Kenakanlah Kristus di dalam semua. Molo tado do Kristus di dalam semua, molo di bagasan Kristusi dangadong bemardia ibar. Jadi tidak ada lagi di sana Yunani atau Yahudi, orang bersunat atau orang tak bersunat, orang barbar atau orang skit, budak atau orang merdeka. Idona ni apostol Paulus molot sitong dosa sahalaki di bagasan Kristus sedang mangulu bedi ngulu nasai paibaribarhon dirina dohot dirina asing bangsona dohot bangsona asing dalam rangka mabain superioritas ai molo ngulu si songoni ngulu ni di dunia kuno doi. Jadi molo di dunia kuno memang mereka sangat gemar membeda-bedakan itu dan memisah-misahkan itu. Orang Yahudi akan berkata, kami lebih saleh daripada orang Yunani. Orang-orang yang bersunat berkata, kita lebih benar daripada orang-orang yang tak bersunat. Orang-orang merdeka berkata, lah orang budak tidak ada apa-apanya dan tidak berharga. Songonima ngulu dohot hasomalan manang kegemaran di dunia kuno. Oleh karena itulah saya berkata, hanya orang kuno yang suka membangun tembok pemisah. Molo adong depe halak saya membangun-bangun tembok pemisah di ngoluna, di relasina itu boleh dikategorikan dengan orang-orang dari manusia kuno. Ala hasomalan di dunia kuno do laupai baribar hosi songoni. Ala kahalanong di bagasan Kristus dang mardia iber be. Sarupa nama hita di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani ido didok hita sebagai halak Kristen sebagai gereja kita harus menjadi orang-orang yang baru di dalam Kristus atau menjadi orang-orang yang senantiasa hidup di dalam Kristus.
Idok do sebagai gereja kita harus becoming a welcoming church. Jadi becoming a welcoming church selapatanna ikon gabe huria na ramah tu sudena. Kita harus menjadi gereja yang ramah kepada semua. Gereja ini kalau kita sebut sebagai institusi HKBP misalnya, HKBP Cimanggis ini, gereja HKBP Cimanggis ini harus ramah kepada semua, mulai dari anak-anak hingga pada orang tua, orang lama atau orang baru, orang kaya atau orang miskin yang ada di gereja ini. Harus menunjukkan keramahan itu. Jadi molo secara pribadi hita pe di dok gereja ikon gabe welcoming church do hita tokana humalia kita menghancurkan tembok-tembok pemisah, alai tabain bangun jembatan gabe relasi tu sudah halal. Allah di bagasan Kristus sada do hita saluhun. Ima molo dong Kristus tabain gabe uluan manang gabe pusat ni ngoluta di Portibio. Amang dan inang jadilah manusia baru. Karena hidup ini bagaikan menjaring angin, kata pengkhotbah. Di perjamita madok songo pangyahio dialogo dongoluan na marisuang. Guarna pe pangyahon dialogo. Jadi umur ni hita jolma paling 100 tahun itu pun sudah jarang sekarang ini. Olah ni itap ni 100 tahunon moloso di bagasan Kristus ngolutai tabolus marisuang do sude. Itu hanya bagaikan menjaring angin. Hanya kekecewaan dan kesia-siaan. Jadi tayetong-tayetong manuaing molomur hun waing 30 sien nama rata. Lupa 30 sien nama raon waing. Nah, bono 100.000 do nak 100 molo 100 tahu do nak kaning batasanna berarti otikna nama 100 sih. Ya kira-kira satu nganai hampir. Lapatan nasi satu ngaon nanang si bolusonon taulahon masudena manang tadalani ma parngoluot tahun di bagasan Kristus. Mari menjalani sisa kehidupan ini hanya di dalam Kristus. Jadi pengkhotbah menyebutkan itu bukan hanya omongan belaka, dia sudah lalui semuanya, dia punya harta, dia punya kuasa, dia punya hikmat. Salomo dia paling berhikmat dari setiap orang yang ada di dunia ini. Dia menilai semua yang sudah dia jalani, dia menyimpulkan hidup ini ternyata sia-sia dan bagaikan menjaring angin kalau tidak di dalam Kristus. Alani ido tadalani mangulutot di bagasan Kristus, hudok di partangyangan, akahala nama dalani nguluna di bagasan Kristus, ya nikmatilah hidup ini. Ikut tanikmati do ngulut taon nataboluson nang otik penwaing natapeok manang nagodang, ya nikmatilah semuanya itu di dalam Kristus. Ay godang jol manueng dang bobe menikmati nguluna kamanginang. Hudok songonon di pertangyangan. Hutanami di Sidikalang. Mulai Sidikalang sehali do onan seminggu di hari Sabtu nak. Jadi pasar besar begitu. Jadi orang-orang akan pergi ke pasar belanja itu sekali seminggu pada hari Sabtu. Aka inata aka inang na tua-tua dia sian hutanami di Batu Tulu Sidikalang. Ngai kon beres-beres si manugo nai ikut diusaha do jolo sarapan siat jabu borha mai itu Sidikalang lau belanja bekal seminggu 7 luanon. Jadi mau bawa karajang nabi do ya kainatai naik angkutan umum. Jala dung sahat talaki disi dang songon pasar nuaing manang swalayan ngadison ison per deke ison per jagal dison per baju bawang doh bumbu molo naujui di pasar Sidikalangi songoni ma si bain lapak nabe do adong menjual bawang tiba-tiba adong menjual goreng pisang adong menjual pakaian adong menjual songoni mai mana marcapur jadi sahalak inatai ikom berhalia kaliang di mana manuhor sitoron ido bain na sape botari do belanja molo omak nahinan mula tu jabu nga sape jam to nga 5 HP borhat pagi-pagi. Alena neng dohono kuak kamanginang, boy do songoni omak ni belau belanja ibana. Ay mula kenat ta belanja kaliling do, olo do alani 100 perak pidda per 3 ni misalnya sadi do temak monedain 10.000. Anarga me oru ijo ini nang olo moru, ilulu ijo sude. Kaliling tusan, olo do muse mula tu si. Ala ternyata omar kado sude di san, ala di sini na murah, na mula muse tu si. Ala nang dohono songoni maluja na marhalia kaliang ibulus do muak ma misop
Ibolus doy dang ituhor ngamale-malean. Muak panggang ibolus doy. Alen narohana ijabu matehen mangan. Tarhilala manor rodang di anakku. Ide pikiri. HP male-malean memana ipasaron. Sudah si pangano di si ale di tahun ibana. Mula ibana dosa ijabu ikolopon na musin na ibuan noon baru pemangan iba. Dang inikmati be. Amang inang dang dohonoku, yuda berfoya-foya lah, hidup hedon lah, bukan. Tapi nikmatilah jalan hidup ini, walau sekarang mungkin kekurangan atau pas-pasan, nikmatilah itu di dalam Kristus. Asa unang tu pangapiano nujung nagabe kesia-sia sudina tabuluson. Dan pakailah kesempatan ini sebaik mungkin. Sekali lagi kesempatan hidup itu terbatas. Maka selagi Tuhan kasih kesempatan hidup ini, pakailah itu di dalam Kristus. Dan apapun yang kau perbuat, perbuatlah itu hanya untuk kemuliaan Kristus. Sada Korin 10 ayat 30 sada di doksongonon. Ope namangan manang na minum hamu, manang dia pe diulah hamu, baik kamu ma saluhut nai pasangapon debata. Makan atau minum atau apapun yang kau perbuat atau lakukanlah itu semua hanya untuk kemuliaan Tuhan. Akhirnya amang dan inang, selamat menjadi manusia baru. Tuhan Yesus memberkatimu. Amin. Martang yang maita. Puji-pujian dohot hamolia teon di pasahat rohanami todopan muale Tuhan. Allah nau kutangihok kami hatam di bagasan tongarion. Napai ngotok kami asatotong gabe jolma nai baru di bagasan Kristus. Tuhan anggosia diri nami tutudang terbaik kami. Allah ni isuru matodim to di porbadia tu bagasar rohan ang pikiran nami. Asa ima totong napai baruhon ngulu nami ganu pari ganu tiki saliling dilehokodo pehosa hangoluan di hami. Atong Tuhan mangulu di bagasan Kristus mahami di tanoon. Alani bunuon nami maruas ni pamatang nami na pada hongulu nami siya lomo ni roham. Jala bolokonon nami matuhan nasa pakatayon najat nasohobar tu hatami. Jala totong ma tutu husolukon hami Kristus di atas di saluhuna ima na mengurupi hami dia kaparsauran nami doakan na humaliak kami asabu itu tu hujalin hami relasi nami tu saluhuna halak aidang mardia ibar dia dopammu dos do hami luhuna akan atinopam do akayana komu alani naing ma di bagasan holong nasyakoy hami mangulu di bagasan hubungan manang relasi nami be asiro ham Tuhan patau mahamyon asa anggia boy hami marhay baruon marhite pangurupion mi. Tuhan mau lihat do di padonganim dingulu ni aka ruas ni huriam siada dana name met sahatu nama tua tarbahen hami luhu na mangulahon ulaon nami sa minggon jala marhite gogo na siya koy hubulus hami doho denggan Tuhan debata pasu-pasu maparngulon nami tujuluan ni arion say sarihom maakan nariko dingulu ni ruasmi pasu-pasu ma rezeki marhitakan na niulan ni tangan ni nasida pasiko makan nariko nagabi bohal ni pardagingon nasida pasu-pasu ma laris tiga-tiga na Tuhan lacara kausahannya kamanamin na namyon jala tiur uli sudi akan na niulan ni tangan ni nasida anggia marhitai lasroha nasida madalani ngoluna di bagasan ho Tuhan debata o dihonon nami do nang akaparyana konon siya nakanami met sahatu akan na magodang say pasu-pasu masudi pertumbuhan fisik do kerohanian ni nasida jagai malakkan ni dadana ho pada usia nakaparmaraan ni daging doho todi lumo biasa marhabisuhon nasida Tuhan mangadopi hamazun ni zamanon asa anggi totong gabi akayanak kon siolo yajar solo poda na marhabiaran midaho manasida di ngoluna say pasu-pasu matuhan masa depan ni nasida asa anggi tareahan ni nasida tu si sahat tu akan pinarsitana atong sahat tu tangamu ma saluhu nakana sinakapan ni rohan ya kayanak kon ni ruasmi Tuhan debata pasu-pasu ma akadongan nami na berjuang dope malum siya nakaparsahiton na songgot tu pamatang ni nasida say surduk ko tangamu na labohi tu pamatang ni nasida asa angget tanggal panahi siya pamatang nabi Tuhan debatakan na marukil na marhabot ni roha apuli pargogoy nasida Tuhan mangadopi akahabot ni roha ng arsak dito nga tonga ni parngolo ni nasida akan na majalo pasu-pasu rezeki doh keberhasilan pencapaian dohot aka pertambahan ni umur asima roham paingot sudir wasmi asa sidok mau lihat itu ho jala mamake ari-ari ni nasida ho barmai tulomo ni roham Tuhan
paso-paso mangulu nami tujuluan narion, dosu di gulmi ning ulu nami ganup marsada-sada. Hura jumi hami pardosa godang do hami, jumulu urasi mami siad dosa pangalasion nami, asalam talup hami gabe habauran di paso-pasom. Holan marhite guarne anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, say tangihon matangiang namion. Amin. Mari demahita lo siswa mata pasahat pelian na paduahon dohot amplop pembangunan. Suara nitodi
Tatangyak ko mapeliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Saluhutna. Shalom.